La musique souvent me prend comme une mer vers ma pâle étoile. Sous un plafond de brume ou dans un vaste éther, je mets à la voile la poitrine en avant et les poumons gonflés comme de la toile. J'escalade le dos des flots amoncelés que la nuit me voile. Sans vibrer en moi toutes les passions d'un vaisseau qui souffre. Le bon vent, la tempête et ses convulsions sur l'immense gouffre me bercent. D'autrefois, calme plat, grand miroir de mon désespoir. Je suis belle ou mortelle comme un rêve de pierre, et mon sein où chacun s'est meurtri tour à tour est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet, ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx incompris. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cygnes. Je hais le mouvement qui déplace les lignes. Et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes devant mes grandes attitudes, que j'ai l'air d'emprunter au plus fier monument, consumeront leurs jours en d'austères études, car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelle. Du temps que la nature, en sa verve puissante, concevait chaque jour des enfants monstrueux.
j'eusse aimé vivre auprès d'une jeune géante, comme au pied d'une reine, un chat voluptueux. J'eusse aimé voir son corps fleurir avec son âme et grandir librement dans ces terribles jeux. Devinez si son cœur couvre une sombre flamme aux humides brouillards qui nagent dans ses yeux. Parcourir à loisir ses magnifiques formes, ramper sur le versant de ses genoux énormes. Et parfois en été, quand les soleils malsains lassent la font s'étendre à travers la campagne, dormir nonchalamment à l'ombre de ses seins, comme un hameau paisible au pied d'une montagne. Il est de fort parfum pour qui toute matière est poreuse. On dirait qu'il pénètre le verre en ouvrant un coffret venu de l'Orient, dont la serrure grince et rechigne en criant. Ou dans une maison déserte, quelque armoire pleine de l'âcre odeur des temps poudreuses et noires, parfois on trouve un vieux flacon qui se souvient d'où jaillit toute vive une âme qui revient. Mille pensées dormaient, chrysalides funèbres, frémissant doucement dans les lourdes ténèbres qui dégagent leur aile et prennent leur essor. Teinté d'azur, glacé de rose, la voilà le souvenir enivrant qui voltige dans l'air troublé, les yeux se ferment, le vertige saisit l'âme vaincue et la pousse à deux mains vers un gouffre obscurci de miasmes humains. Ainsi, quand je serai perdu dans la mémoire des hommes, dans le coin d'une sinistre armoire, quand on m'aura jeté vieux flacon désolé, décrépit, poudreux, sale, abject, visqueux, filé, je serai ton cercueil, aimable pestilence, et le témoin de ta force et de ta virulence. Cher poison préparé par les anges, liqueur qui me ronge, oh la vie et la mort de mon cœur.
La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse et qui dort son sommeil sous une humble pelouse, nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts ont de grandes douleurs. Et quand octobre souffle et mondeur des vieux arbres son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes, ils doivent trouver les vivants bien ingrats à dormir comme il faut, chaudement dans leurs draps, tandis que, dévorés de noires songeries, sans compagnon de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés, travaillés par le verre, ils sentent s'égoutter les neiges de l'hiver. Siècles coulés sans camille ni famille remplacent les lambeaux qui pendent à leur grille. Lorsque la bûche siffle et chante, si le soir, calme, dans le fauteuil, je la voyais s'asseoir, si, par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais tapie en un coin de ma chambre, grave, et venant du fond de son lit éternel, couver l'enfant grandi de son œil maternel. Voyant tomber des pleurs de sa paupière creuse. Sois sage, ô ma douleur, et tiens-toi plus tranquille. Tu réclamais le soir, il descend le voici. Une atmosphère obscure enveloppe la ville. Aux importants la paix, aux autres le souci. Pendant que des mortels la multitude vive, sous le fouet du plaisir se bourreau sans merci, va cueillir des remords dans la fête servie. Ma douleur, donne-moi la main, viens par ici, loin d'eux. Vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel
en robe surannée. Surgir du fond des eaux, le regret souriant. Le soleil moribond s'endormit sous une nage. Et comme un long linceul traînant à l'horizon. Entends, ma chère, entends la douce nuit qui s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolents compagnons de voyage le navire glissant sur des gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur, maladroits et honteux, laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gauche et veule, lui naguère si beau, il est comique, elle est. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher.